ka jing kon persha mantela ka me kir khana ban pen mi le jabo ka ba tai ka kwat ka khya ki pat ba pat ru dang shen ki pat ba ha ka than ber ni han ki le ki pat ba persha halor ka jing shakta na ki le jabo ki he ka Meghalaya State Pollution Control Board kila beteng ban jurup kensan ya ki karkhana ha ka ba hinin kesngi kila lej ban khang hadu unru tuli karkhana ba pen khen an bat wat ha ka por min mit ru kila beteng ban jurup ya ki karkhana ha ka than khat lai mer tamul kuchi kite kin ru tuli karkhana bala sha khang khrdam ha ka MSPCB ki kentop ya ka Sham Century Ferro Alloys Private Limited Kakasi Alloys Limited, Kanalari Ferro Alloys Private Limited, Kapawan Casting Private Limited, FW Ferro Tech Private Limited, Bat ka SR Bioproduct Private Limited. Kumban pen kan mau ka Berni Hard Area, kala day ka way na kajaka kabala jabo atam kala air, bala penmana hakari, bat ka daw kala banday. Naka jingdan ki karkhana omtang ha upur usam ke jala Meghalaya bat ha khapur bat ka asam ru kidan shibun ki karkhana ki bapen mi tedam bat kablakta shisha ya kamaryang bat ru ya ki pat ba ki ba shong basa hakate ka than Kanim day kasi nung ko mila inspection siya ni actually kanig inspection mila kanig inspection ko monitoring nila asdang na do ka Arfa South rik ko jong banay benengkong January tak do kanig kasngi kanig meet nata meet ro inang la inspection biang sa kinig industries na marba nakapor ko sa kapor ngiyo ay complain nagi brew nagi sinong jong kapernihat pagi ong ba por meet kini ki industries ki penmi kanig tedam hakapor bengim lawan inspection nakataka daw ngilawan kanang nan ne hakapor men metro kani kamday kasi kong mingwan por men met hagi siya hakatoka arpo nyo terik ro ngilawan kanang sa do siya sikamberi katay sobdan sa West Khasi Hills ro kato por ngiyabe pitip hi office yung State Pollution Control Board kadantang kaway office te kita day ka jingjaring iban man be mga por haday ro kataro ngilang lehi ban ya be man na do na bernihat sa do sa West Khasi Hills ro. Ti hadin bagi la inspection na do ka arpo South rik jong January nila yo ban bat kini ki industries mo ki ba permit da mga pormen meet pormen skiro nila pa khang ro benta kas nila pa khang ro industry industries lang bat ka jing trail lang bat ka office jong deputy commissioner di Bohol district nila pa khang kini ki industries ki ba karteng ka Sham Century Ferro Alloy Private Limited, Kakasi Alloy Limited, Kanalari Ferro Alloy Limited, Pawan Casting, FW Ferrotech, SR Bioproduct Private Limited. Kini day kinpriw tali industries pigila khang hado mentakas ngi. Te hadin nagtapat ngila pa ro ya ka EC la ni kata environmental compensation. Kamut ka kajing siu khajana bakila penmi tedam sebar nak ain sebar na uput sebar na limit jongki tingila fine yo Sham Century kumba impose ka fine kumba saulak ti bat yo Khasi Alloy arlak nengka ini deki action tang ha deki kendet sngi bingila yo ban le ti ha deki stio artio gila daple gila khang rutri industries gila impose fine ro ndru lak kani ka bat kinang ong ipi ba ka wen ka industries ka Sham Century kalawan mi sa office jong iro ade nata paka panma pikini ka saulak kanre naka office jong ang ba simbala penkanyi ka angim la soban map te kala siwi ka fine ba saulak ka ko monitoring jong kamday ka banengkong ang ipi ko mo ang menero bat kaway ro kamday ka bakado man ka por ngin wan ko bigini ka sa price inspection nakaway industries te kadi kamday ka ngin wan man ka por ka man meet man ski kat badan kita ke komplay kat bagila kat bagi dan ngin like sa kadi ki inspection man meet PE ro kaway ro bagila kaway ka kabram sa State Pollution Control Board kada ban monitor ya kini ka ambient air ka stack monitoring jong ki borok industries pilai i kini kaway ka instrument jong yang ni
milabu ba monitor je gini industri kene ga instrumen gibu na kawai ga industri man gipor ba boro hi industri kemudian hane ha bernihat ha boro hi ga jalar kawai